һара сэлмэжэ, сагай байдал хубилба. Сагаан эдеэн дэлгэржэ, Сагаалгамнай эхилбэ. Шэнэ жэлээ угтан байжа, хуушан жэлдээ баяр хүргэн, дахин, дахин хэлэжэл байя үреэлэй һайхан үгэнүүдые. Олон хүнэй хэлэхэ бүри хүсэ орон хүрэжэл байха. Үүрэй солбониие угтажа, үглөө бүхэндэ баярлажа, үнэр баян, элүүр энхэ, үлзы зол жаргалтай, үри хүүгэдээрээ омогорхожо, буянтай хэшэгтэй, сэдьхэл дүүрэн ябахамнай болтогой. Гараһан жэлнай гэр бүхэндэ гүн жаргалай гэрэлээр сасарһай, адууша, нүүрһэшэ, шүлэгшэ нүхэдтэ ажаһуудалдань амжалтын баяр асарһай. Үдэр бүри үнэтэй үгэ дуулажа, һара бүри һайхан үгэ дуулажа, наранай толо хаража, наһанай үндэрые дабажа, дунда үгы дүүрэн, дутуугүй хүсэд, дүрбэн тэгшэ жаргалтай ябыт даа. Наһан дээрээ наһа нэмэжэ, айл аймагтаа, арад зондоо ута наһа, удаан жаргал үреэел. Жэл бүри жэгдэ амгалан, он бүри омог дорюун сагаалжа, һайндэрлэжэ байял даа. Гараһан жэлдээ гарзагүй, ороһон жэлдээ олзотой, урматай, баяртай, буянтай, хэшэгтэй ажаһуухамнай болтогой. Хүндэтэ нютагайхид, Сагаан һараар, Сагаалганаар! Үглөө бүри наранай һайханиие хаража, үдэр бүри юрөөлэй һайханиие дуулажа, ута наһатай, удаан жаргалтай, омог дорюун ябахатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Шэнэ жэлдэ найдал сэдьхэжэ, шэнэ баян байдал дэлгэгты, гараһан жэлэй хэшэг хүртэжэ, гансал һайхан жаргал эдлэгты. Эхэ эсэгэеэ эльгэлэн дүмэжэ, энхэ мэндын этигэл дэмжэгты. Аха захаяа эрьен хүндэлжэ, анхан угай заншал дэмжэгты. Гүн талын мал үдэжэ, һүн сагаан эдеэн дэлбэрэг. Хүн бүхэн наһа нэмэжэ, хүл хүнгэн, нара дэнзэлэн, элүүр энхэ ябыт даа.